Abo phubar dal ne? Je school kwbai rokno repairing khainani bagwi Boalkhalio kaisa chini SB school tabok already work order rok wng paijak. Omo hai je J Kumar Para SB school. Abo tini khe tini khwna khe khwna samung start khaimano. Modern Joy Kami SB school. Hingke omo hai khe chwng Khumpui School Roisabari, Khumpui English Medium School, phainai January 3 tarikh no chwng inauguration khainani planning khaijak. Je a jaga bo toilet block rok bo swlamkha. O chini je session ni yagulo bui jodi kebo kono copy rok sano hingke ang yaphar rwmano. Je chini ba ani je constituency ni under o education sector chwng tamo tamo samung khainani chaitokha. Chini borom gwnang MDC je sai thangmani je ADC ni bisingo ba ADC ni bisingo je state ni je school rok tongnai, ang khe personally uansugo ADC o chwng je tongnai rok, chwng sudu chini je SB school, JB school simiya, high school, class 12 school tongnai, abono chwng mokol marinai. Tamo abo chini constituency ni under o, aro je porinai rok, chini society ni, chini takhuk rok, chini bukhuk rok pori tongo. Chwng sudu ADC ni wngwi ADC ni school o simi mokol rwi tei wngya. Aboni haino tabuk je electricity kwrwi, current kwrwi school o, fan kwrwi, a electricity department chini yago kwrwi. State government ni yago tongo electricity department. Honorable Deputy CM Jishnu Debbarma salnwi salthamni swkang chini yak thangwi tower line je inauguration bo khai rwkha. Bo jodi 4 bosorni swkango inauguration khai rw hinkhe tabuk kam complete wng paikha pura area o. Khwna phung ai kheno election, tini de inauguration khainai, tini de samung khainai. Omo hai khe bahai khe develop wngnai, bahai khe sabka saath sabka bikas wngnai. 4 bosorni swkang, 4.5 bosorni swkang biyang kwmai thwi tongkha. Chit dekhawa. Phunuknani bai simi khai sabka saath sabka bikas hinai bazaro guri bason rwi wngya. Program kotor kotor khai simi rang khoros khai wngya. Abono chwng ma bujinai. Ano bo invite khaijak a program o, haiphano ang thangliya. Tamo ang saimano chini area rogo watwi phaina nangya current. Watwi ni bahai mankhe se current kwrwi wng paio. Abo practical. Chini honorable MDC bo tongo oro tabuk. Kisa nobar sipjano current kwrwi wng paio. Watwi phaikheno kwrwi kwrwi. O dino je area ang tongo chini ex MLA bobo tongo, a parao tongo. Salnwi saltham current kwrwi. Tamo wngkha transformer kwrwi. Je tabuk Roisabari Khumpui school, abono inauguration khainani bagwi electricity ni connection dorkar. School ni khobor se. School o current bo nango. Twi bo nango. Or toilet block bo nango. Abo khe or joto nango. MDC Kichuk Debbarma ni abo khe municipal phainai. Oro twi bo nango, lama bo nango, bench bo nango, fan bo nango, oro joto nango. Watwi bahai manai current thangmani, bo electrical engineer. Bo electrical engineer proman khlaikha, watwi bahai manai current thangmani. Abo proman marinai. Master bo nango, oro teacher bo nango. Oro engineer bo nango, watwi bahai manai current thangma, bo proman khlai. Watwi bahai manai current thangmani chini elaka. Nini bumung Bidyut Rahman bai joto jaga current nung kok ya. Let him speak. Tabuk 5 bosor karne ekha BJP rajyo sorkar. Tabuk 5 bosor karne ekha BJP sorkar. School simi se English medium. Kintu teacher se kwrwi oro. Sanani thangkha hingke norok khnanani bo swrwngnani dorkar. Teacher kwrwi hingke bahai khe student porinai. Master se kwrwi bahai khe student porinai oro. English medium school ni master rok English sai maya. Bahai khe student no phwrwngnai? Recruitment dorkar. Recruitment khlaiya. Bahai khe wngnai rok Bidya Jyoti hwnwi declare rwkha. Agi age 35 rupees nangkha admission ni bagwi. Tamo khe 1000, 1000 nangmani khnao. Obo ang saya kok. Je student ni bini guardian rok sago, bini parents rok sago. 1000 taka se nangkho. Hingke abo ki sabka bikas na sabka binas? Abo ki sabka binas. Binas, binas. TET ni ma 3200 chakri twlang man lang khe abo le biyang kwmai thangkha. Kisu din swkang 3200 borok chakri mani. Binas, binas. Biyang thangkha. Sabka binas. Ha. Ekolobo khlai 18 ta. Tabuk even Gonda kaisa jaga class 12 school tongnai. Aro subject kisa kwbangma kwrwi. ADC school ni kokno bar siridi. তারা করলে রাসলীলা, তোমরা করলে কারেক্টার দিলা। তারা করে রাসলীলা, আমরা করে কারেক্টার দিলা। Kwbangma neta kotor kotor ni bason khnakha. আরে রাজ্য সরকারকে কেন দোষ দেয়? ADC সরকার রয়েছে তো এখন, ADC কি লেগে কাজ করতে পারে না এখন? ADC ki state government ni phatar de? Tripura rajyo ni, Tripura hasteni baire de ADC? ADC to aboni bising ble? Tripura rajyo je somoyo state government, central government ni rang toi phaio. Rang jokhon toi phaio, a jonogon, borok sudu Agartala ni bai simi rang sar toi phaiya je 10,000, je square kilometer tongnai area. More than 10,000 square kilometer area tongnai aboni bai rang sari toi phaio state government. Sudu matro Agartala ni bai simiya. Eke tangwi ADC area o riya. ADC rok bo tongnai rok. Sudu Agartala ni bai simi tangwi rang sanya. Abo to CPM, abo to CPM ni amolo, CPM ni amolo, CPM rang sa tang khe. Kendra sorkar rang sa. Rajya sorkar ni simi revenue bai chole. Rajya sorkar ni kendra sorkar ni revenue bai chole. Kendra sorkar ni under o rajyo tongo, rajyo ni under o se ADC bo tongo tabo. Agi CPM kendra o Congress sorkar. Congress ni oro bo CPM no thangwi rang sari toi phaio. Respected Chairman sir. Oro tabuk, oro BJP sorkar, tabuk BJP, simi BJP kendra sorkar ni bagwi BJP thangwi sorkar rang sari toi phaiya. Jokhon sorkar phainai chwngbo kendra rang ma sanai. Kendra sorkar ni responsibility tongo rajyo no, joto rajyo no. Rajyo ni bo duty tongo je bini under o je state ADC tongkha khe ADC no nainani, bini jeswk sub division tongo abono nainani, jeswk block tongo abono nainani. Abono chwng bujinani nangnai. Ulta pulta haino bok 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 kok salai mani chwng wngya. Chwng ma khainai. আমরা বলবো এখন, বলার সময় আমাদের, আপনাদেরকে শোনার ক্ষমতা আমরা সমাজপতিরা এখানে উপস্থিত হয়েছেন। আমি সমাজপতিকে সম্মান জানাই, আমি সমাজপতিকে সম্মান দেই। Discuss khailai khe, discussion khailai khe, barke way forward se bhage kari manai. আমাদের way forward kari nai. Discussion se khailai khe, barke se bini solution barke kari nai ba. So discussion se bakare, discussion khaina bare tini o council tongo ro. Je ke mai bo simi basai bason un bare si solution kari nai ba. Chini je society ni hoda korona ang belai khe respect khaio. Je tabuk school o chini bench simi bai ongya, additional classroom dorkar, light dorkar, fan dorkar, school o lama bo swlamnani dorkar. Tabuk je Ekalobyo ni kok kakha, chini borok gwnang MDC sai thaka taisiya. Ekalobyo hinwi je bumung simi se announcement khaijak. Tabuk jora tei samung khainani kuno star se wngyakho. Ang le nungyakho je Ekalobyo building tangsamani, phuru phunukmani ano photocopy. Stone kaisa kaijak thangwi omuk inaugurator hinwi rwkha paikha. 5 bosor o chukmani khotom. Bahai khe wngnai? Ekalobyo bo jaga building tangjak ano phunukdi. 5 bosor pore de nok ongo, tai kaisa Ekalobyo school tangnai. School building Ekalobyo kaisa tang painani. 100 bosor nai, 100 bosor nai. Nalisora himde ang bai. Abo to tai kaisa building mani kok se bai. Khanabo ang bai Nalisora himde. Bhalaya. Thani sini yang thani, ang sini yang ni kok sano. Abo ulo thangnai ta. Sini yang thani, ang ani elakani khobor sano. Norok bini khobor thango. Wngna, hobe. 91 school jokhon aro je Tiprasarok, sudu matro Tipra Mothano simi vote rwjakya. Tini BJP no bo vote rwi no MDC o phai BJP ni khoroksa. Aro MP no vote rwi no tini MP bo tongo. MLA bo wngjak 2018 Bidhan Sabha o BJP IPFT double engine sorkar. Aro Tiprasarok khe tangwi omo hai khe o jaga tongnai. Borom gwnang Chairman sir, aswkno kok sanai belai khe hambai.